Hello, tuni Kuki channel ve jouse, nabon uvin lem nahiuvin. Koitobang hiche channel subscribe nailou hon subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang notification chu all a koi le chun video thah hung ki upload jouse hi notification namu a ban neicha a hitia chu navet jing thei ahi. Tunia hi Burma news hin sei kit u hitin, tichu Kolgam boi dan hin sei kit u hitin. Kolgam a news kimu dan hi ahile, tunia jong chu hiche junta troop ho hin mi thum ana that kit tauve tia jong chu news mu ahin. Hiche athana mun ho hi ahile Sagaing Region le Yangon mun ho a hi mi thum hi athau ahi tia jong chu news report na kona chu mu ahi. Hichea mi thum thi ho lah a Yangon a thipa hi ahile, police ho hin protester ho hi ahin nolut uvin ahile, ama hi hiche complex khat na hi alhailut in, building complex khat na hi. Hitia chu police ho hin anung adel uvin ahile, hichea jamlut hi mi thum ahiuvin, ahinla hichepa hi kicha behseh a. Hitia chu floor khat na pat, floor thumna a patna hi window langa hi chomdoh a khat langa chu achop galkai got na ahile, hichea chu chom galkai doh jou talouvin, insong dan thuma patna hi ana khilha a thi ahi tia jong chu news a kona chu mu ahin. Aban le khat kit hi ahile, Sagaing Region langa Kojuntu kiti hi, ama jong hi sepai ho hin nasatah a avoh jeh uva chu, ama hi damjou talouva doctor a ana poh u ahin, sepai ho hin aha voh behseh uva aha nat phat na chu doctor a poh le doctor a poh nauva hi ama hi damdoh jou talouva thi ahi tia jong chu news mu ahin. Ama hi Shwebo kiti township lang hi ahin, jan hi nilhah langa chu ama hi ahinkho ana bei ahitai. Chule ama hi iga het be ding uva chu, phat masa langa news a ihin sei lai uva, ajinu toh ana man uve tia isei pau chu ahin ama hi. Hitia chu ajinu hi a inkote hin Sunday ni a, tichu jan hi a hi agavil lhauvin ahile, hichea ajinun aseina a chu ahile, ama hi interrogation dinga apui u ahin, ahinla a room a ahin nungthah kit tapouve tia jong chu report ana bolin, aban le achanu aneonun aseina a chu ahile, ama hi jail a interrogation dinga apui u ahi tia akihet phat na chu kangah u le ahung doh lou phat in, sepai khat chu kadong uvin ahile, ama hin hospital a aum tai tia chu iseipeh in. Hiche Monywa kiti hospital langa hi kalhei uvin kagavet nauva ahile, ama hi athilong damsa hi tichun ana umin, aban le a organ jouse, tichu atahsa sunga thil um jouse jong hi ana kiladoh tai tia jong chu news ho chu hetsahna ana neiyin. Hiche hi BBC News ho hetsahna ana bol ahi. Ajeh chu ama hin apa hi athi jou nunga hi acheck uva ahile, asunga a organs ho hi um gam talou. Hiti phat na chu BBC News ho henga chu ama hin hoitah a apa umdan ho chu explain ana bolin ahi. Khat kit hi ahi ahile, ama jong hi Sagaing Region mama ahin, Minyet Mu kiti, Myen Mu kiti township lang Sagaing Region ahin, ama hi jan hi nilhah langa chu aman dinga acheuvin ahile, ama hi ana umlou phat in, a inkote chule a inkom ho jong chu ana mat thauve tia jong chu news mu ahin. Ama hi aman dinga hi sepai ho hin agacheuvin ahile, amu lou phat uva hi in thum hi hoitah a check abol uvin, aban le hiche in thum a um ho jouse chu aban mat uvin, tu le tu a hi hiche police station a hi ahen den uve tia jong chu news mu ahin. Aban le hichea resident ho khat in asei be kit nauva chu ahile, tua ahin hol pau hi ahile, pawn shop ho hong ahin. Hiche pawn shop ma hi thil ho jouse jong akiguhdoh uvin, anei agou ho jouse jong alahpeh uvin, hitichun ana kilhohdoh gam tauve tia jong chu akhonei ho khat chun news ho henga report ana bol kit in. Aban le hichepa amat got pau Khet Thi kiti pa hi amu lou phat uvin, hitia chu mi tampi hi amat khom jeng u ahi tia jong chu news ho henga chu hetsahna ana bol kit un ahi. Aban le iga het thei ding uva Sunday ni chan a AAPP report dungjuia chu mi 780 athi tai tia jong chu AAPP ho hin ana phongdoh kit uvin ahi. Tuhin State Councillor Aung San Suu Kyi chungchang hin sei kit u hitin, ama hi coup kipat til a patna house arrest a sepai hon ana koi kit u ahin. Tua a court kaina ho jouse ti, tua ti chu phat masa lang ho a court kaina ho jouse chu virtual meeting a hita chu video call ho a court ana kai ji ahin, ahinla tu chunga hi phat masa langa ina sei ho ma bang uva chu a judge ho hin High Court na hi appear ana bol bol jeng u. Hiche ho chu accept ahin bol tauvin, tu chunga hi Naypyitaw kiti court na hi ama tahsa jaona a court ana um kit ding ahi tia jong chu news mu ahin. Hiche court ahin kai kit na diu hi 24 May ni le hin, nisim 24 May a khu court kai diu ahi tia jong chu hiche Aung San Suu Kyi ukil pa ti diham, lawyer pa hin phondohna news ho henga chu hetsahna ana bol kit in. Hichea U Win Myint in ana sei be kit na a chu ahile, ama hi video call ngen a akikihou jeh a hi a court ho, a charge ho jong, ti chu a case ho jong hi hoitah a solve ana kibol man lou ahin, aban le hoitah a isei ding bang jong kisei thei lou ahi, ajeh chu video call ngen a ibol, akibol in, ama toh hin kihoutohna ho jong aum thei lou jeh in, ama case ho jong hi hoitah a hitia ache ding banga chu chalha thei lou ahi tia jong chu ana sei in. Ama hi ihet ma bang uvin charge ijat ham khat hi anei ahin, case ijat ham khat hi hita chu athah thah jong hi apeh be be uva ahile gup lang hi lhing ahitan, hijeh a chu tu chunga hi hiche Naypyitaw court na hi amaho hi abon uva kimuto a, hita atahsa ngei a court na hung a, hichea chu athu tanna nei ding ahi tia jong chu hiche ama ukil pa chun, ama lawyer pa chun phondohna news ho henga chu ana nei kit in ahi. Tuhin Mamon town lang ana sei u hitin, Mamon village lang hi ana sei u hitin, Mamon village langa jong hi mi tampin kijotna ana nei uvin. Hiche kijotna a hi amaho hin mi 10 lang hi ana man kit tauve tia jong chu news mu ahin. Hiche hi iga het thei ding uva chu Jat town kitina lang ahin. Hiche Pakhan Kachin State lang chu ahi. Hichea hi pung 5 tuni jingkah langa kijotna a thilsoh ahin. Pung 5 lah a hi kijotna nasatah a hiti chun ana nei uvin ahile, junta force ho hin open fire ana bol uvin, aban le hiti chun mi nga ana man uvin ahile, hiche mi nga aman ho chu hin lhadoh uvin tia chu mipi hin military ho chu anokhum uvin ahile, hichea kona chu amahon open fire ahin bol uvin, mipi ho chu ahin nomang uvin. Hiche ahin nomang nung uva chu mi nga ana mat be kit uvin ahile, mi 10 alhing tai tia jong chu ana sei uvin. Tua amahon amat sese u hi ahile, Pakhan Police Station a hi akoi nalai uve tia jong chu news a kona mu ahi. Hichea thilsoh hi news report dungjuia chu ahile, U Khan Lin kiti pa hi man dinga hung ahiuvin. Ahinla ama hi ana umlou phat chun aji le achate jong hi ana mat thauve tia jong chu asei uvin. Aban le police hon news ho henga ana seina khat ga sei kit leu hen. Police ho hin tuchan a hi hiche NUG hihen lang PDF ho hijongle kiloikhomna jat chom chom government recognize lou ho chu terrorist ahin, hijeh a chu a support ho jouse hi kiman ding, abona hi hilchetna kinei ding ahi tia jong chu mipi ho henga chu hetsahna ana nei kit uvin ahi. Tuhin Shan State langin sei kit u hitin, Shan State langa jong hi mipi hon street na hi tichu lamlen kijotna jong ana nei kit uvin, hiche lamlen kijotna ho hi amaho jong hin motorbike ho mangcha a chu mun chom chom a hi kijotna ana nei uve ti jong chu mu ahin, aban le Buddhist monk ho jong hin tuchan a hi Mandalay sunga hi tang louvin lamlen jotna ho jong anei jing uve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Hiche Mon State na kijotna a chu police ho hin mi nga le tehsa ho mi nga jong ana mat be kit uve tia jong chu ana sei kit uve. Hiche amat ho jong hi ateh ateh thei ahi tauvin, aban le amaho hi protester a jao jong ahi pouve tia jong chu, hiche protester ho khat chun news ho henga chu ana sei kit in ahi. Mipi ho hin jungtah ho education deilou jeh a hi kiphinna nasatah ana nei uvin, aban le student ho jong hi ijat ham khat amat uva, teacher ho jong atohna a kona mi ijat ham khat hi anodoh tauve tia jong chu ina sei jing u ahin. Tua jong hi amaho hin kiphinna anei jing uvin, aban le tua hi NUG ho jong hin pan ahin la kit tauvin, tu chunga hiche jungtah force ho school a che nom louva, ti chu jungtah ho thunoiya school kai nom lou ho dinga jong home schooling tia hung kiphutdoh ding ahin, hichea chu koitobang jungtah control noiya school che nom lou hon NUG noiya hitia chu education lang hihen lang, lekha simna lang hijongle hiche NUG in hung kingaiton tin, hichea chu nahung jing thei u ahi tia jong chu mipi ho chu hetsahna ana bol in, aban le Jatoi Pan in ana sei be kitna a chu ama hi education minister ahin NUG langa, ama ana sei be kitna a chu tu le tu a hi a situation dungjuiya chu school ho vang chu hung kisemdoh lou ding ahin, school ho ti chu hung kisa lou ding ahin, hijongle in a kona, in a patna hitia chu, nahung kihil diu in khat hi arrange kibol intin, hiche dungjuiya chu, mipi ho kiloikhom intin, hichea kona chu school kai thei ahi tia jong chu ana sei kit in, koitobang hiche jungtah control noiya school a che nom lou ho chun hiche NUG school hi, hiche NUG education hi nahin join thei u ahi tia jong chu phondohna tuni chun NUG ho chun ana nei kit tauvin ahi. Tuni chun Kawai Phyo Hian kiti General Secretary Pakokku kiti University Student napang PUSU kiti a, ama hi General Secretary ahin, ahinla ama jong hi kum 3 le akeh jail a um dingin phondohna ana nei kit tauvin ahi. Ama hi amat nau, March lha a chu ana mat u ahitan, aban le Kothar Tet kiti, Kothar Tet Aung kiti Chairman of Pakokku kiti Technology University student, ama jong hi kum 3 a dinga chu, jail a um dingin tuni chun jungtah force hon phondohna ana nei tauve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Chule tuhin Pale lang hin sei kit u hitin, Khet Thi kiti ana mat pau chu kum 45 ahin, ama jong chu police custody a tuni chun ahinkho ana beitai tia chu imu uvin, ama jong chu condolence nasatah in tuni chun ama funeral hi ana mang uvin, hiche amaho hometown ti chu amaho kho a hi mipi hon, ama funeral kin hi nasatah in, mipi tamthei pen in ahung khom uvin, tuni a chu funeral kin jong chu ana nei uve ti jong chu mu ahi kit e. Tuni chun Rakhine State a Chief Minister pa chanu jong ana man kit tauve ti jong chu news a kona mu ahin, Myanmar jungtah force ho hin tuni a chu hiche Daw Myo Han Suu Kyi kiti, ama hi Rakhine State a Chief Minister pa U Win Pu kiti chanu ahin, ama hi tuni chun Sunday ni nilhah langa chu ama hi, jungtah force hon ana man kit tauve tia jong chu mu ahin. Ama hi a in uva gache uva, hiche pung 9 vel a hi agamat u ahi tia jong chu in koma ho chun report ho chu hetsahna ana nei kit in. Aban le hichea Daw Myo Han San Suu Kyi kiti nu hi ahile NLD lamkai ahin, NLD a jong Central Committee of Youth Affair a pang ahin, ama hi GWA Township a Rakhine State a cheng ahi. Aban le NLD lamkai Rakhine State a jong hi Vice Chairman U Soe Lay le, mi ni jong hi ana mat beu ahin, NLD party a kona hi. Amaho jong hin tua hi Rakhine State lang jong hi ahin nolut pan tauvin. Ajeh chu tua hi Rakhine langa armed force ho hi hapan be nailou ahiuvin, tua hi amahon junta force hon chance lahna anei uva. Rakhine State langa NLD langa lamkai ho sese hi aban ban cha hita chu ahin mat mat jeng u ahitan, aban le hiche nu pa Uyin Pu kiti pa jong hi sepai ho hin ana mat sau ahitai ti jong chu ihet thei ding uva tunia ihin phon u hintin. Tuni chana Myanmar news ina lah khom thei u le ihin seidoh thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.